Россияны Кърал телевидениясында къарачай тилде джангылыкъланы заманы келди. Бюгюн Барас байрамны бири. Биз ишлейбиз ачыкъ эфирде. 26 адамны ёлтюргендиле, джол чарпыулада уа 87 адам джан бергенди. Ич ишлени министерствосу криминал болумну эсеплегенди. Черкесскеде бир талай юйню чачхандыла. Не ючюн? Алада джашагъанланы къайры ашырдыла? Джер юлюшле кимге джетерикдиле? Ёнкюч, бочкар, лекторла, сыйсызлыкъ бла къанлы мурдарлыкъда миллетни сюдю приставла джакълаб башлагъандыла. Студияда Къоркъмазланы Руслан, ингир ашхы болсун. Сабий садха баргъан къызчыкъ шорпа бла уллу чоюннга тюшюб къалгъанды. Къыйын ауур джаралары бла баланы больницагъа элтгендиле. Бу чарпыу Бесленейде болгъанды. Сабий садда ишинде терсликни ким этгенин прокуратура ачыкълайды. Чарпыулада кими терс болады, кими уа ёхтемликни танытады. Полицияны юч къуллукъчусу, Байкъулланы Назбий, Байрамукъланы Магомет эмда Меремкъулланы Нурали, Джёгетей Аягъы шахарны Московский тийресинде от тюшген фатарда экеулени къутхаргъандыла. Отдан керилген эшик адамлагъа къачыб чыгъаргъа мадар бермегенди. Джетинчи къатдан чынгыларгъа уа ёлюмню аллына чабхан кибикди. Полицияны къуллукъчулары эшикни чачыб, къычырыкъ-сыйыт этиб, тютюнден тунчугъургъа джетиб ёле тургъан адамланы энишге тюшюргендиле. Энди полицияны бу къуллукъчуларын кърал саугъагъа теджерикдиле. Ич ишлени министерствосуну башчысы Боташланы Казимир республикада аманлыкъ болумну эсеплегенди. Къарачай-Черкесия да эм тынчлыкълы регионланы бириди. Бизде былтыр бир машина да урланмагъанды деб полицияны ёхтемленедиле. Боташ улуну хапарын Аккатчиланы Алла да тынгылагъанды. Аны репортажы. Ич ишлени министерствосуну этгенин белгилер ючюн министр Боташланы Казимир ачыкълыгъын черте, хапар айтхандан кери турмайды. Ол себебден не тюрлю соруугъа да джууаб береди. Боташ улу чертгенден берилген соруула министерствосуну ишини юсюнден джамагъатда оюмну ачыкълайды. Ётген джылда къоркъуусузлукъ сакълауда эм магъаналы иш сайлаула бла байламлы болгъанды. Ол кёзюуде чарпыу болмагъаны ючюн министр ёхтемленнгенин да джашырмайды. Я изучал, анализировал предыдущие. Сайламла бла байламлы ётген заманланы эсгериб чыкъгъанымда ачыкълагъан эдим сайлауда алгъын джорукъ бузулгъанын. Партияла неда миллет бирлешдиклени келечилери джамагъат болумну къатышдырыб кюрешгендиле. Сайлауланы бири да тынч ётмеген эди. Бу сайлаулада уа къуру ич ишлени министерствосу тюл, республикада барыбыз да болумну къолгъа алыб, хар затны тынчлыкъда ётдюргенбиз. Выборный процесс не проходил гладко. Но, на мой взгляд, нам в этом году удалось этого добиться. Полицияны ишин эсеплей, Боташланы Казимир аманлыкъланы аздан аз болгъанын, терактла бла болмагъанларын айырыб айтды. Экстремизмге къаршы кюреш кече-кюн да бардырылады. Ётген джылда терроризм бла байламлы 90 аманлыкъ ачыкъланнганды. Полицияны къуллукъчулары 60 интернет сайтны эсебге алгъандыла. Алада экстремизмни джайгъан хапарла табылгъандыла. ФСБ эмда Миллет гвардия бла бирге аманлыкъчыланы къауумун тутхандыла. Аны башчысы эмда къурамына кирген бешеуленни. Бу экстремистле республикада терактла этиб, властны къолгъа алыр муратлы эдиле. Андан сора экстремизм, террорист ишлеге ачха болушлукъ бла байламлы 4 миллион сомдан артыкъ ачыкъланнганды. Нам удалось избежать силовой реализации экстремистских направлений. Экстремизм кючюн кёргюзмезча мадарланы хайырландыргъанбыз. Ол ишлени бардыргъан заманда тюз миллетден бир киши да джарсымагъанды. Полицияны къуллукъчулары да сау-эсендиле. Гражданского населения, в первую очередь, среди личного состава. Былтыр Къарачай-Черкесияда 26 адамны ёлтюргендиле. Бу аманлыкъланы барысы да ачыкъланнгандыла, деб ич ишлени министри билдирди. Республикада джол чарпыулада уа 87 адам ёлюб, 741 адам джаралы болгъанды. Бу кёргюзюмле арт 5 джылны ичинде эм тёбендиле. Полицияда бу кёргюзюмлени тёбен этер ючюн 5 джылны ичинде миллетни арасында ангылатыу, юретиу ишлени бардырыб тургъанды. Боташланы Казимир айтхандан журналистлени бири эс бёлдюргенинде, ол кеси да, полицияны къуллукъчулары да хаманда машинада бау къысыб джюрюйдюле. Полицияны къурамында наркотиклеге къаршы бёлюм къуралгъанында, бу джаны бла да аманлыкъланы тыюу бла ачыкълатыу игиге айланнганды. Къарачай-Черкесиягъа Таджикистандан келтирген наркотиклени сатыучу аманлыкъчы къауум тутулгъанды. Боташланы Казимир кесини къуллукъчуларыны ишлерин джаратамыды? Бу соруугъа да министр джууаб берди. На сегодняшний день я хочу заверить. Бюгюнлюкде республиканы адамларыны барысына да чертип айтыргъа излейме. Полицияны къуллукъчуларыны усталыкълары бла ёхтемленеме. Ол къуру мени энчи оюмум тюлдю. Бусагъатда бизде министерствода Москвадан ара аппаратдан адамла ишлейдиле. Ала, башха тамадала да бизни къуллукъчуларыбызгъа уллу багъа бередиле. Бу затладан кёлюм эки къат иги болады. Полиция бла джамагъатны арасында байламлыкъны юсюнден да баргъанды сёз. Министерствону ишин хыртха ургъанлыкъгъа Боташ улу къалай къарайды? Быллай соруугъа джууаб бере Боташланы Казимир айтды: ол не тюрлю оюмну да сыйлайды, артыкъ да бек оюм полицияны къарыусуз джанын ачыкълаб, ишни иги этерге себеб берсе. Алай а эринчек болгъандан, ишсиз, кючсюз айланнганла тапчанда джатыб, интернетде полицияны ишин хыртха урсала, министр ол затны огъурамайды. Телефондан социал сетьлеге кириб, тутхучсуз хыртлауну джайыб кюрешгенле миллетге да, полициягъа да бир джукъ бла да болушмайдыла, джамагъатда тынчлыкъ болур ючюн. Катчиланалыла Къаракетлени Мадина, Боташланы Аслан, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». Россия Федерацияны президенти Владимир Путин Зеленчук районда Къызыл Октябрь элге телеграмма ашыргъанды. Кремльден келген алгъышлау сёзге Алийланы Разиятха аталгъандыла. Уллу Ата джурт къазауатны заманында джаралы аскерчилеге болушхан аммагъа 95 джыл толгъанды. Путинни алгъышлауна Халкёчланы Зумрат да къошулуб, былай репортаж келтиргенди. Бурундан да таулу тиширыула джигерликлерин кёргюзе, болумлу, тири болгъанларын белгили эте келедиле. Ма аллай махтаулу адамларыбызны бириди 95 джыл толгъан Алийланы Къочхарны къызы Разият. Гитчеликден да урунууну сюйген къызчыкъ не тюрлю къыйын ишден да къоркъмагъанды. Кесини тирилиги, акъылы, фахмусу бла медицина училищени окъууун къызыл дипломгъа бошагъанды. Халкъына, къралына джан аурутхан Разият Ата джурт къазауатны заманында медсестра болуб, джаралыланы багъыб тургъанды. Къазауатдан а ол Орта Азияны къум тюзлерине тюшеди. Анда джууукъларын табыб, ала бла бирге кёб къыйын джылланы ётдюреди. Къазауат этерге джарау, 19 джыл болгъанлыгъы эсенг, кеслери разы болуб, 17 джылда, 18 джылда барыб тургъан джашла да бар элле анда. Къыйын эди къазауатны джоллары, аман эди. Адамлары иги, служить этген адамла, воевать этген адамла иги. Адамла келгенден сора, биз къарай тургъанлайыбызгъа, уже, эй Аллах, къычыра элле: «Ой, анам, и Поля моя, Нютя моя», — деб турсала, ёре тебреселе, «Ой, анам, бир кел къатыма, ой, анам, ёлеме», — деб. Хаман ёлге тебреген анасына айтайым. Ишин сюйген, медицинагъа толусу бла берилген Разият миллети бла бирге Ата джуртуна къайтыб келгенден сора, 40 джылдан артыкъны кесини эли Къызыл Октябрны больницасында ишин махтаулу бардыргъанды. Къралына джарагъан, элчилерини, джууугъуну ичинде уллу сыйы болгъан адамны кърал башчыла да сансыз этмей, аны 95 джыллыкъ юбилейин бирге ётдюрдюле. Келген сыйлы къонакъла къралыбызны башчысы Владимир Путинден телеграмманы окъудула. Желаю вам доброго здоровья, бодрости духа и всего наилучшего. С уважением, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. От души. Огромное спасибо вам. Саулай джашауун медицина бла байламлы этген, Ата джурт къазауатны заманында ауругъанланы, джаралыланы багъыб, кесини ишине толу берилиб ишлеген. Бюгюн аллай сыйлы къарачай тиширыуубузгъа 95 джыл болады. Ол юбилейи бла алгъышларгъа республиканы саулукъ сакълауну министри Шаманланы Азеталини джашы Казим да келгенди. Казим, ма бюгюн ма быллай таулу тиширыуубузгъа къаллай алгъыш сёзле этерликсиз? Эм бек тилерим, Аллах саулукъ берсин, кёб джылланы энтда кениб, алгъышлаб, къууаныб, быллай адамларыбыз болгъаныбызгъа бек къууаныб турурча Аллах бизни алай этсин. Разиятча адамладыла миллетге, джашагъан джерине да сый келтиргенле, деб алгъышлады Къызыл Октябрь элни башчысы Иркенланы Эмир. Алгъышлайма Октябрьскийни аты бла, Аллах саулукъ берсин. Кёб джашагъыз. Бюгюнлюкде 95 джыл толгъан сыйлы аммабыз къралыбызда, республикабызда къаллай джангылыкъла болгъанындан газетледе окъуб, телевизоргъа къараб толу хапарлыды. Халкъыбызны атын махтау бла айтдыргъан таулу тиширыу Разиятча адамла кёб болсунла. Халкёчлени Зумрат, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». Энди Къызыл Октябрь элден Ташкёпюрге. Анда фермер Чагъарланы Тамбий джетишимли болуб, чырмаулагъа бойсунмай, малланы санын аллай бир этиб, къызы Саният ол малладан кесине энчи фермер мюлк къурарча болгъанды. Къыш кёзюуде бир юйдегини ичинде мал санаугъа Чотчаланы Ахмат да къошулуб, мийик табанланы орнуна чурукъ киерге ыйлыкъмагъан къызны джетишимлерине сукъланнганды. Къарачай районундан репортаж. Ташкёпюрде жашагъан Чагъарланы Тамбий гитчелигинден бери да бютеу жашауун малчылыкъ бла байламлы этгенди. Не ючюн десенг, аны ата-бабалары да бу иш бла кюрешгендиле. Тамбийге да муну юретгендиле. Бюгюнлюкде ол Ташкёпюр элтен Къарачай ёзеннге бара 10-чу километрде орналгъан фермалада турады. Алгъын жыллада Чагъар улу былайда Къобанбашы совхозну ийнек сауучу фермасына башчылыкъ этип тургъан. Къыралыбызны экономикасы артына кетип, эл мюлкле чачылгъанларында да, Тамбий былайдан кетмейин, кеси мюлк къурап, фермер болуп ишлейди бусагъатда. Юйдегиси да былайда урунады. Къызы Саният да энди атасыны мюлкюнден айырылып, уллу малланы къурап, фермер болургъа излейди. Аны себепли келишиу этерге республиканы эл мюлк министрини заместители Эркгенланы Исмаил эмда башха къуллукъчула да келгендиле. Ала былайда маллагъа къалай къарагъанларын кёрюп жаратхандыла. Иги хозяйстводу. Былайда хозяйство бла кюрешгени малчыланы белгилиди. Маллары да аман тюл. Уллу-гитче да жыйылып, къадалып кюрешелле. Мен неме этерик, сорлугъумланы пиченлери азды. Нек дегенме да, жерибиз жокъду деп, ол жууапны берелле, сатып аллыкъбыз деп. Алайчыгъын бир кесек жаратмадым. Но аллыбызгъа къарап, мынга бу жер чот бла да тамадала бла сёлешип, къайдам, администрация муниципального района, жер быллай фермерлеге берилирге керекди. Иначе сатып алгъан бла малла узакъ бараллыкъ тюлле. А так барысы да аламат, иги, къошуу башы да, иннетлери да иги, маллары да, айтама, игиди. Мен разыма, къууаныпма быллай фермерлеге. Тамбийни уакъ аякълы малларыны арасында буруннгу къарачай эчкиле бла бирге кийикле да бардыла. Алагъа кеси къарап турады. Ол кийиклени юйюр сюндюрюп, маллы этерге мураты барды. Къызы Саниятны маллагъа сюймеклиги да бек уллуду. Атасыча быллай фермерлик къурап, сют ферма этерге излеп, озгъан жылда грантха жазылгъан эди. Меннге, сёз ючюн, хозяйствону расширить этерге ачха керекди. Заявка берирге излейме грантха энтта да, ма быйыл да. Былтыр бергенме, отказать этгенле. Вот быйыл да берирге излейме энтта да. Бу ишге сюймеклигинг болмаса, малчылыкъда ишлеген алай тынч тюлдю. Эртден бладан ингирге дери аланы ашларына, сууларына къарап, къатларындан кетмей, алгъан продукциянгы да адамлагъа жаратырча мадарлы этерге керек болады. Чотчаланы Ахмат, Савенко Оля, Ашибоков Мухаммед, «Жангылыкъла». Сабийлени араларында ёлюм бла байламлы жангы оюн чыкъгъанды. Аны юсюнден хауа болумдан сора айтырыкъбыз. Тамбла Къарачай-Черкесияда кёкден тамчы агъарыкъ тюлдю. Жел шымал кюнбатышдан урлукъду. Кече хауа 17 сууукъ боллукъду. Кюндюз да 6 сууукъ. Таулада сууукъ 22-ге дери къысарыкъды. Кюндюз да 11-ге дери сууукъ къатыллыкъды. Жоллада бузлауукъ. Мадар бар эсе, юйюгюзден жукъгъа чыкъмагъыз. Черкесскеде шаркъ кюнбатышдан боллукъ жел тамчы келтирлик тюлдю. Кече хауа 14-ге дери суурукъду, кюндюз да кюнден таша жерледе 3 сууукъ. Ачыкъ эфирде жангылыкъланы бардырабыз. Сохталаны араларында жангы оюн чыкъгъанды. Аны къуджур аты да барды: «Чап неда ёл». Сабийле бир-бирлерин эришдирип, келе тургъан мешналаны аллы бла чабадыла. Мешна тюбюне тюшмей къалгъан бу тели оюнда хорлагъаннга саналады. Ол себепден мешна жюрютгенле сакъ болсунла, жол жанында сюелип тургъан сабий кёз алдап мешнаны аллы бла чабаргъа боллукъду. Ата-анала уа балала бла ушакъ этип, «Чап неда ёл» деген оюнну аман болгъанын ангылатсынла. Башха жангылыкъла. Черкесскени айныууну юсюнден баргъанды сёз республиканы башчысы Темрезланы Рашид бла мэр Тамбийланы Русланны тюбешиулеринде. Тамбий улуну ишине Темрез улу иги багъа берип, кёп фатарлы юйлени арбазларында эмда тротуарлада халкъгъа эс бёлдюргенди. Шахарны башчысы болумну юсюнден айта, Черкесскеде социал магъанасы болгъан программаланы жетишимли бардырылгъанын да чертди. Сёз ючюн, Черкесскеде чарпыулу юйледен адамланы кёчюрюу иш жетишимли тамамланнганды. 41 юйдегиге жангы юйле, фатарла берилгендиле. Хапарны мындан арысы Лепшокъланы Шерифатда. Ол Черкесскеде Черкесск шахар телевидение бла бирге чарпыулу юйлени болумларына сингннгенди. Былайгъа къарагъан адамны акъылына келлик да болмаз, къуру бир-эки айны мындан алгъа бу юйде жашау болгъанды деп. Адамла сёзсюз да биле эдиле кёп турмай жангы фатарлагъа кёчериклерин. Алай а ол насыпха ийнаналмай эдиле. Нек дегенде, насыпны бек кёп сакълагъандыла. Кими былайда 5 джыл джашагъанды, кими уа сау джашауну узунлугъуна, хар къуру да табигъатны услулугъундан джарсыгъан мекямланы джарашдырыргъа кюрешиб, дыгалас этгенди. Джылла, джашау кете, болум тюрленмей тургъанды. Алай а Черкесскеде миллетни чарпыулу юйледен кёчюрюу муниципал программаны тамалында 100 чакълы бир адамны джашауу игиге тюрленнгенди. Джангы джылгъа алагъа саугъа, джангы фатарла бергендиле. Хар соруугъа джууаб табылса, джумуш ол заманда тынады. Бу чарпыулу юйлени къатында джашагъанла уа соруу бередиле: «Былайда не боллукъду?» — деб. Мы уже приступили к конечной стадии реализации программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда. Биз киришдик чарпыулу юйледен адамланы кёчюрюу программаны ахыр ишлерине. Энди эски юйлени чачабыз, юй орунланы джарашдырабыз. Муну бла программа тамамланныкъды. Мэр Тамбийланы Руслан оноу этгенде, бу юй орунланы тамбласында чарпыулу юйледен кёчюрюу программа энтда болса, анда хайырландыраллыкъдыла. Реализации программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда. Эм алгъа Октябрьский орамны тёртюнчю эмда алтынчы юйлерин чачхандыла. Артда эски бир къатлы юйню чачаргъа джетишгендиле. Ол Свобода орамда тогъузунчу юйдю. Бу чачыллыкъ юйню адамларын былтыр джылны аягъында джангы фатарлагъа кёчюрген эдиле. Энди иесиз къалгъан юй джер юсюнден къуратыллыкъды. Бу юйню чачылгъанын кёрюб, алгъын былайда джашагъанла кёллери такъыр болуб, джыламсырыракъ да болурла. Джашауларында игилик да, мутхуз кюнле да мында болгъандыла. Алай а бу юй чачылмаса джарарыкъ тюлдю. Чарпыулу юйню ахыры былайды. Юйлени чачыу программаны тамалында этиледиле. Алгъын бу чарпыулу юйледе джашагъанланы джангы юйге кёчюргенбиз. Ол юй Черкесскени Октябрьская орамында 16-чы «Б» юйдю. Застроенный дом по адресу: город Черкесск, улица Октябрьская, 16Б. Биз бу хапарны джарашдыргъан кёзюуде чачыллыкъ юй Октябрьский орамны 11-чи «А» юйюне да джетгенди. Юйню башы, мекямланы араларында къабыргъала кеслери да тозурагъандан чачылгъандыла. Адамла былайдан заманында кетиб къутулгъандыла. Энди былайда бу юйлени орнуна не ишлерикдиле? Биягъылай сатыу-алыу аралыкъ. И вот эти площадки, которые мы сейчас чистим, вывозим. Бусагъатда тазалана тургъан юй орунланы кадастр эсебге саллыкъбыз. Ол себебден ала шахар иеликде боллукъдула. Тамбласында джангы юйле ишлер ючюн. Кишиге да берлик тюлдюле, башха затха да хайырландыраллыкъ тюлдюле. Строительство новых домов. Никому они в собственность не будут передаваться, ни для каких других целей. Дагъыда айтыргъа тыйыншлы зат. 2011-чи джылда Черкесскеде чарпыулу юйледен адамланы кёчюрюрге оноу этгенлеринде джер табхан къыйын болуб, тыйгъыч чыкъгъан эди. Кёб изленсе да, джер табылгъан эди. Энди тёрт джерде юй орунла хазырдыла. Ол себебден чарпыулу юйле ачыкълансала, адамла джангы фатарланы кёб сакъларыкъ тюлдюле. Лепшокъланы Шерифат, Лепшокъланы Алихан, Артур Мкцы, Андрей Дорошенко, «Джангылыкъла». Республикада борч кесмеген бек аз адам барды. Банкла кредитлени эркин чачып, миллетни мюмкюнчюлю этгендиле. Адамла ачханы джоюп, кредитлерин джабалмайдыла. Джабып башларгъа кюрешселе да, борч азаймайды. Бу болумгъа коллекторла къатышадыла. Не келсин, ала джорукъ бла ишлемейдиле, нек дегенде, бу сагъатха дери къралда коллекторла бла байламлы джорукъ болмагъанды. Тюз къоркъутуудан башлап, къанлы аманлыкълагъа дери коллекторла мадарларын аямагъандыла. Хапарны мындан арысы Къаракетланы Мадинада. Зеленчук районда джашагъан Мариям къралыбызда талай минг адам кибик джарсыгъанды. Ол кредит картны алып, сюйгенича хайырландыргъанды. Алай а кредитни ызына къайтаргъан заманда башланнгандыла уллу кемликле. Мариям ачыкълагъандан, ол ай сайын банкга ачха берип тургъанлыкъгъа, борч ёсгенден ёсюп барады. Аны джумушуна къарагъан ёкюл банкга бир талай тарыгъыу къагъыт джазып тургъанлыкъгъа, болум тюзелмегенди. Аны бла да къалмайын, Мариямны телефонуна коллекторла къонгурау ийип, джанын алыргъа джетип тургъандыла. Что, мягко говоря, некорректно. Борчну къайтар деп даулап тургъандыла. Келип, хар затымы сыйырлыкъбыз деп да къоркъутхандыла. Меннге, юйдегиме да къанлы къыйынлыкъны келтирликбиз деп да хылымылы сёлешгендиле. Ала айтхан аман сёзлени уялмай, тартынмай айталлыкъ тюлме. Ала меннге сёлешген номерге ызына къонгурау ийсем, телефонлары джабыкъ болады. Коллектор агентствогъа биз джазып, аладан банк бла кесаматны даулагъаныкъда, башха коллектор агентстводан къонгураула башланнган эдиле. Банк передал им мои, ну, Мариям талай инджилип, къыйналып, сюдде тюзлюгюн тапханды. Россияда коллекторланы ишлерин бир киши да тексермегенди. Ала сюйгенлерича ишлегендиле, телефон бла ушакъладан керти къоркъутуулагъа да джетгендиле. этгендиле. Сёз ючюн, бир джашны 1500 сом борч ючюн ёлтюрген да этгендиле. Бир юйдегиде уа коллекторла юйге ёртен атып, 2 джыллыкъ сабийни кюйдюргендиле. Бу къыйынлыкъланы тыяр ючюн кърал болумну къолгъа алып, коллекторланы ишлерин джорукъгъа, сюдю приставлагъа да бойсундургъанды. Коллектор агентствола энди бизге кеслерини юслерине билдирирге борчлудула. Биз аланы эсепге алып, ишлерине кёз-къулакъ болуп, тексерип турлукъбуз, джорукъ бузулмаз ючюн. Джорукъ коллекторлагъа бек къатылгъанды. Сёз ючюн, ала мындан ары борчлу адамгъа ыйыкъда эки кереден аслам къонгурау иерге болмайдыла. Ингирде 22 сагъатдан эртден бла 8 сагъатха дери борчлу адамны телефон бла тынчлыкълыгъын бузаргъа джарамайды. Къоркъутургъа да чыртдан да эркинликлери джокъду. Который считает, что его законные права и интересы нарушаются коллекторскими организациями, может напрямую обратиться в наши структурные подразделения, которые... Коллектор агентстволадан ким болса да джарсыгъан эсе, ол адам бизге тарыгъыу этерге эркинлиги барды. Бизни къуллукъчуларыбыз хар районда ишлейдиле. Бизге Черкесскеге да тарыгъыргъа мадар барды. Адам биргесине шагъатлыкъ алып келсе игиди. Сёз ючюн, телефондан скриншотла шагъатлыкъ этерикдиле. Кърал аман къанлы коллекторладан джакълагъанлыкъгъа, банкланы алларында борчдан бош этмегенди, ол себепден ариулукъ бла борчланы тёлеп къутулургъа керекди. Къаракертлени Мадина, Боташланы Аслан, Чыкъланы Мадина, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». 100-ден артыкъ сурат кёрмючге чыгъарылгъанды республиканы галереясында. Ол сейирлик бояуланы дуниясында Чотчаланы Ахмат да болуп, кёлню рахатлыгъы бла шагъыр этерге излейди. Черкесск шахарны сурат галереясыны къабыргъасына 100-ден аслам сурат тагъылгъанды. Алагъа къараргъа уа кёп адам келеди. Не ючюн десенг, мында Къыбла федерал округ бла Шимал Кавказ округларыны суратчыларыны ишлери барды. Суратланы арасында не тюрлюсюн да кёрюрге боллукъду. Быллай уллу сурат кёрмючню къурагъан бизни белгили суратчыбыз, кёп кере тыш къраллада кёрмючлерине къошулуп, конкурслада онглу орунланы алгъан Башанкъулланы Русланды. Кёрмючню ачылыууна республиканы культура министри Бароков Рамазан, Россияны Сурат академиясыны союзуну тамадасыны заместители, Къыбла федерал округ бла Шимал Кавказ округну суратчылары да сёлешдиле келип. Быллай сурат галереяны ачылгъанына да бюсюреу этдиле. Бу кёрмючню проекти Министерство культуры Россииден, Академия художеств Россияны, Творческий союз художников России. Ол экиси да эки башха союзладыла. Буланы башчылыкълары, Творческий союз художниковну Худяков Константин Сергеевичди. Северный Кавказ бла Юг Россияны башчысы Рубец Александр Михайлович. Мен да республиканы ичинде творческий союзланы башчылыгъын бардыргъанма. Бир-бирибизни шохлукъ тутаргъа, бир-бирибизни, суратчыла бир-бирибизни ангыларча, бир-бирибизни бир-бирибизден кёрюп, бир-бирибизге къарап, уровенибиз къаллай бирге ёсген, къаллай бирге алып барабыз бизни республикада суратчыла, башха республикаланы ичинде. Кёрмючню магъанасы бек уллуду. Ростовский областьдан, Ростов-на-Дону, Краснодарский крайдан, Северная Осетия-Аланиядан, Кабардино-Балкариядан, Чеченский Республикадан, Калмыкиядан, Ставропольский крайдан суратчыла ма былайда салыннганла. И бизден да, Къарачай-Черкес Республикадан. Халкъла арасы быллай сурат кёрмючле кеслерини суратларын келтирген бла къалмай, атлары да къуру Россия Федерацияда болмай, тыш къраллада да белгили болгъан суратчыла кеслерини ишлерин келтиргендиле. Аланы арасында скульпторла, темирден, агъачдан, ташдан этгенле да бардыла. Аланы барысын да джыйып келтирген бери Русланды. Ол кеси да кёп кере тыш къралланы кёрмючлеринде болгъанды. Францияда, Тюркде, Къытайда, дагъыда башха джерледе болуп келгенди. Руслан, ма сизни кёрмючюгюз, ма былайда болгъан кёрмюч. Аты «Аз есимди». Алай неге атагъансыз? Аны не магъанасы барды выставкада? «Аз есим» деген славянский тилде ол менме дейди. Кесимме деген. Кесимме дейди. Кесими ичими кёргюземе, кесими суратларымы, кесими творчествому. Адам, ол суратчы кесини ичиндегин суратда бери кёргюзген этгенди. Къайдам, кими табигъатын сюеди, кими... Ма бу кёрмючдю бизни республикада, Къарачай-Черкес Республикада. Алкъын джашау аллында тохтарыкъ тюлбюз, къарыуубузгъа кёре аллыбызгъа атларгъа кюреширикбиз. Хар бир суратчы да джашаугъа, аны магъанасын билирге деб, бирер тюрлю суратла саладыла. Ала сейирдиле. Келген адамла алагъа къараб, кёзлерин алалмай кёб заманны къараб турадыла. Быллай суратчыланы чыгъармаларын да бирге джыйыб, бизни республиканы суратчыларын бла тенглешдирирге, шохлукъну, бирикликликни бегитиуге уллу магъанасы барды деб кёлюбюзге келеди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Джангылыкъланы аягъында Сторожевая станциядан иги хапар. Анда джашагъан Акъбайланы Али юйдегиге къууанч хапар келгенди. Эркин тутушдан дуния магъанасы болгъан эришиуде Акъбайланы Алибек ёчлю болуб, къралыбызны джыйымында бошуна турмагъанын бегитгенди. Алибекге дери къууанч хапарланы аны уллу къарнашы Ринат келтириб тургъанды. Ол миллет тутушдан беш къатлы дуния дараджалы чемпионуду. Халкечланы Зумрат Акъбайланы Алибекни бизни телевидениеге чакъырыб, хапар соргъанды. Спортда джашларыбыз уллу джетишимлери бла къууандыра келедиле. Алайды да, ма бу джолда Красноярск шахарда бардырылгъан уллу, сыйлы, кючлю эришиулени бири, эркин тутушдан Гран-при Ивана Ярыгина эришиуледе бизни белгили гёджебибиз Акъбайланы Алибек призёр болуб къайтханды. Алибек, алгъышлайбыз ол джетишимлеге джетгенинг бла, ол керти да кючлю, сыйлы турнирлени бириди. Эркин тутуш бла кюрешген адамланы бары да биледиле. Къалай бардынг, къалай тюбедиле сеннге анда, бир хапар айт. Финалгъа татарлы джаш бла чыкъдым, Иниятуллин деб, кючлю борец, и как бы бир-бирибизни да иги биле эдик, и сора къыйын эди анга джашхан, джукъ этген приёмларыбызны, бир-бирибизни экибиз наизусть биле эдик. И сора иги былай напряжённый схватка болду, и, Аллахха шукур, артында джыкъдым. Мындан ары, Аллах айтса, второйунда сборлагъа кетерикбиз Сочиге, Кубок мирагъа сборла этерикбиз анда, и там уже главный тренер Тедеев кеси билиб айтырыкъды, кто куда, кто на турниры, кто на Кубок мира, белгили боллукъду сборлада. Спортчу джашыбыз Россия Федерацияны махтаулу тренери Джанкетланы Азретни къолунда кюрешеди. Ол ышанады, Алибек мындан ары да уллу джетишимле кёргюзюрюкдю деб. Сборный Россияны командасында эди. Энди ол турнир отборочный дейле ол турнирге. Джангыдан ючюнчю оруннга киралмасанг, андан кетген этесе сборный командадан. Уже киргенден ары андан кетмезге керекди. Кесинги кючюнгю да, ненги да аямай кюрешиб турсанг, андан кетмейсе. Сора ол Европа, мир, Олимпиада деген затла да сенден узакъгъа кетмейле. Ала алай узакъ тюлле Алибекден да, кюреширге керекди. Мадарына кёре кюреширге керекди. Джанынгы, санынгы да берирге керексе. Спортну эркин тутушдан устасы Акъбайланы Алибекни юсюнден айтхан заманда, аны мийик джетишимлерин билдирирге тыйыншлыды. Эресейни чемпионатыны кюмюш призёру, дуниягъа белгили тутушуучу Александр Медведь атлы Гран-прини кюмюш медалына тыйыншлы болгъан, Улан-Удэде халкъла арасы турнирни ёчюн алгъан, дагъыда аны кибик кёб тюрлю эришиуледе кючлю джашыбыз Алибек алчы бола келгенди. Мындан ары да аны кёб уллу эришиуле сакълайдыла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». 3 сагъатдан бу студиягъа Къазийланы Светлана келиб, 20:45-де джангылыкъланы орус тилде теджерикди. Ол бек сейир хапар да айтырыкъды: джерни бурулгъаны сериуюн болуб баргъанын астрофизикле ёлчелегендиле. Энди кюнде 24 сагъатны орнуна 25 сагъат боллукъду. Мен а къарачай тилде ишими тамамлайма, сау къалыгъыз, сакълагъыз джангылыкъланы.